বাইদেউ, মানে আপোনাৰ ভাল লগা, মানে ভাল লগা অনুভৱ অকণমান জনাব নেকি? Mising Sports Festival tayari. Mising Rengao. Mising. Kaparupé sé Lovlina Borgohain bí ki gípík dandagbong sé ki mane Gogamukh sopé appíng sé dolu dolu lok appíng ké bíro sé ki bírmang appíng hé gíada kotoka supak ngolu gípík dangela ngoluk dress kídém ngoluk kokang kídém bulum appíng dém kona kídém ngolu orpongka. Odokké supak ngolu so, mane ali olop ngolu supak kigílen gela oko jegalo mane onusthan dém idu hare jegalo. কি ক'ব আপোনালোকে? ইমান এটা ধুনীয়া শদিয়া bokké, sé ki Buruli bokké, kokang ki kidak. Okom naluen, ha? Silo sé Takam Mising Porin Kébangor udyogot, Mising Sports Carnival 2024 sé second edition sé Dhemaji jilar Gogamukh lotta amo solo badung. Sé somogro ngoluké Mising ko konangém 3000 ko. Sé siloké dé start dung, so ngoluké game ém ongkogrohon ya. Sé ngoluk Mising régam sokképé khube mépopénam ko. Sok joriyote ngoluké jibilak ngoluké ko konang kídí sé Mising omang kídí sé protibha lukai ase. Édé bulu ei protibha kídí sé bikash pabo aru sok joriyote ngolu médak ngoluk Mising onchol omang kídí sé ngolu bhobisyote bulum eta ngolu bhobisyot ainé ai kangkan ngolu bulum bilai émna ngolu médung. Songom sogabo ta hupama. কি কাপাত ইমান লাখ লাখ ল'ৰা ছোৱালী আহিছে, কি ক'বা? এই হাইপা mépodung মানে বহুত ভাল লাগিছে। ৰং বিৰঙৰ একদম buluké জাৰ্চি আৰু tani nimuk risum kalang ekdom mépodung na katoka, ngoluk Mising ao ma gílen gekula so kara keli kaba gílen dubong. Sogé Lovlina lenya, Hima Das lenya, mane ainé ainé tani sogé lenpé lage émna ngolu médung. Aru apa Takam Mising Porin Kébang gíné dítak aru masing dítak sasin, Mising Sport Carnival na lalendung, aipé mépodung, aru kato arai. Jot, eta train ako émna lubege, train do kabo doba bajek kadak, jere apa Mising amang sin, pura line dok, line dok. Majot umai. Kangkano pé, line patila gínam ko ngolu kaik dung, supak bulu keli ko jega dopé, aru nulu, baideu, nulu amik do okkom kaik dung, so lamba se bojai dung ko tani gídung. Ngolu omang kídí sé na Mising Olympic khelibon kídí émna kalo dung. Acha, no, omang gídung kuman? Ngokké ao dé gídung, Arsari abiye. Arsari abiye? Acha, no okoloké gídung? Ngo Gogamukh lotak dokto. Kerango sokké? Oh, acha. Nokkom pina, aru ané gílen tokam na lup médung yang, setu bojai dung ko ayo ke omang tu gídung. No tu suba ayo ke ao masina no tu gíbom sula gídung. Sé aru epala ané gípé nama mambul gíto maje. Yamporo gíyen na bulu ko. Gíto kamna gogdun? Gogdun. Okoi gín na? Silapathar. Ayap dugap lang de. Okome dugesin dugap pa lage. Mising Rengao! Mising Rengao! নাই আৰু মানে বোলো ভাল লাগিছে, ইমান ধুনীয়া ধুনীয়া ড্ৰেছত বল এম লাগে, bangkam unsi. Mising Rengao! Tanna pura nulu okolokké? Dibrugarh, Dibrugarh oko dolu? Jungaon, Jungaon, ayop, ayop দেই। বঢ়িয়া, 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 ধুনীয়াকে খেলিবা। Ayop, dugpat palage, summat palage. Kangkítoka réngama, sémpé jodi ngolukké Mising réngam lodém sémpé gílenna appíngé daglen mílo ngolum sé ngoluk Mising réngam sékopé gíbal lain aru sékopé jabal lain. Réngama séntíko ngolukké réngam tíko mépo manganda. Appíngé sémpé gílentoka, appíngé daglentoka émna ngolu médak appíngé régíng émna jaropé lagi, gíropé lagi. Kai réngama, appíngé gíropto ngoluk sport séki carnival sopé. Appíngé gílenna, appíngké omangém jogdan mola, appíngém sumban mola, appíngké omang Sodiya tokké Buroi Buruli bopé, ídíko ngolukké bídang bírmang dujin appíngé sémpé gílenna, daglenna, mépo manganna, appíngé ngoluk Mising réngamé, érgané réngamé, appíngé gíbala sé katoka réngama lakh lakh sé hajar hajar ko gídak séki tani séki Gogamukh sopé. Ídíko kapolang, ídíko mépolang réngama. Appíngé sémpé gílenpa roko suko sé ngolu mane onusthan dopé ngolu ajo ko mílo gípí danyabong. Appíng réngama kapayépé, Odokké sé ngolukké Ranoj Pegu sir bulu, odokké sé Sengia sir bulu, ki gípídan dagbong, kapatopé sé ngolukké Bobon Pegu sir bulu appíngé gípíla, bulum hi abrók sudak, appíng réngamé kapayépé, aro ngolu ajjoko ngolu hé, Lovlina Borgohain bísin gípídan yé appíng réngamé ajjoko kapolai sé, bíklang appíngé gílenna, yamrók sudanna, lalo, dumdum mari, rurudanna, mímbír yame rurudanna appíngé bím yamrók supamnadak appíng réngamé kapatopé sé ngolukké Lovlina Borgohain bí gípídan kap. Odok agom dé sémpé réngama sé Lovlina Borgohain kémpé ngolukké Mising kokang koné sísané édíko dungap dé bím kairísula biswo dorbar pé ki gípala dopé. Appíngé kapé supak bím ki yama dosin. Édémípé jodi ngoluk Mising omangé jodi biswo dorbar pé gíla biswo record jodi imílo bímsin sémípé yamai. Édé légangé appíngké bírangé bírmalo omang appíngé bímsin kairísutaka hé ngoluk Lovlina Borgohain mé. Aro ngolu sémpé gípala gímílo ngolu aro édíko mépopanam doyingan réngama. Aipé tatpopanam. Aro sémmípé ngoluk Mising réngamé mépomanganna sémmípé ngolu omang sísané kokang konéng appíngé édíko dungap doyin appíngé appíngké kam do bí সফল হ'ব লাগে, gípala gíla dopé, Lovlina Borgohain kémpé kairísula appíngé gípala gípala idak appíngé. Méjin jirina mépayé, ngolu bottan tanipé ipayé. Appíngé ménggap langka ngolu ahopé dutom kabomang ngolu gípala gípayé. Ngolu Lovlina kémpé ngolu appíngé gípala sumpala appídé ngolu gípala gípayé. Odo ngoluk sé édíko mépomangan kato réngama, édíko kapodang ngoluk Mising réngamké. Édíko tatpodang sé ngoluk Mising réngamké daglot, gílot, gílot, bomlot. Édíko kapodang, édíko mépodang ngoluk Mising réngamké agom lulot, oinitom. Sémmípé ngoluk Mising réngamém pupo jarpola mépomangan dupola idak réngama, aro sémmípé ngo léngkan dulupé. Appíng Mising réngamé Sodiya tokké buroi buroli bopé, édíko ngoluk Mising réngam dojin. Sé video sém kaporumílo appíngé kamangopé share langka aro ko séko jodi subscribe maramílo bísin subscribe toka aro sémmípé ngolu léngkan dulupé appíng Mising réngamé. Aro okkom lén réngama, sémmípé ngolu appíng jodi gípum monsila jodi mépomangan dungla aro ngolu mokkom lagi da. Sémmípé ngolu aro ríksu monsu tula dupola idak ngoluk bíralo omang, bírmalo omang appíngé khelo. Kolla gílaka, kapatopé réngama sémpé ngolukké nané babu bulu bírangé bírmang appíngé gílenna gídak silok. Sé appíngé gílenna kadung sé Mising Sport Carnival sé édíko kapodang. Bokakhat, Golaghat, appíng jaga lokké gídak Sodiya tokké buroi buroli bopé. Réngama sob gíla katéka sé Gogamukh sopé appíng gílangka. Yampo kolong odo appíng kamat pala gídak sé Mising Sport Carnival sopé. Appíng gíla katoka sé hajar hajar ngolu bíralo bírmalo appíng dagam dak appíng kommak ségo dagam dak. Appíng gílangka sé Gogamukh sopé yampo kolong odo. Mising Sports Carnival शुरू हो रही है। TMPK शुरू हो रही है। TMPK शुरू हो रही है। TMPK शुरू हो रही है। Mising Rengam! Mising Rengam! Mising Rengam! Mising Rengam! TMPK शुरू हो रही है। TMPK शुरू हो रही है। বিধায়ক ভুৱন পেগু ডাঙৰীয়া আৰু TMPK কেন্দ্ৰীয় কমিটিৰ তৰফৰ পৰা আন্তৰিক। বহুত বেছি ভাল লাগিছে। মিচিং কমিউনিটিৰ যিটো একতা হয়, সেইটো সদায় দেখিবলৈ পোৱা যায় আৰু ইমানখিনি ল'ৰা-ছোৱালী একলগ হৈছে আৰু সিহঁতৰ দেখিব পাইছোঁ, লাগিছে ফিউচাৰত ইয়াৰ পৰা বহুত ল'ৰা-ছোৱালী ওলাই যাব আৰু আমাৰ অসমৰ নাম।